mayambo ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambo amuka hana punemjari ngasisu akhuna mayamgidamakta haidana pholo hora story ama poduna laksari wari ase lithokjarapa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksal sauna ngakpiyu aduga amana wari ase hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijabori nasadi bahapna mapung phana sagasaduna ijaba wari ama khakni phare mayam adudi wari ase hauna batawjarak lagi ngasigi wari asigi maming itaima tampha basanta numit taramdagi matamni tabak saluraga mahak suhanjilakpani lohongakpa sahi ahum phare mamita sumasa nupi amu jarabani basanta tabak wan hanjilakpa matamda tampha sumangda lairami basanta uba matamda ngasidi ngana hanbiredana ngasidi ngana halai ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯝꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡꯂꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯛꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯆꯦꯛ ꯆꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯀꯕꯛ ꯍꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ yum ama mapung phana phajana saba ngambado madudani mistri hainaduna mayam asina hainaribado aidi seksu kabak sanba haibada ngairi atai makumata singa sisu amata sohitri aduna mistri kabasi khara khajikti wakhi kadabadi mali mistri karagadi paisa se khara yamna saugaduri banatra saugaduri bani ado sahi ahum natraga ani makhai mu lairabadi isanu pi asisu school chakya haira ani ibani si paisa tamba su khara kandaba yadabani ko yaisu khangi aduna bu hayunga isa si sauraklaba matamda lairak laisu yamna haiba isa nupi ama ohengi haidana wakhalda su sab yungna khalibani ado imita isa nupa amata udrabadi ima hoina sairakadro atopa nupi ama gathiro kain hajila abadi adugumba amata hairosi aikhogi madi adugumba amata leitabani nangi wakhalda seran turanan aduma khallaga leire khandaba yari bro jikangi matamdi sagai aduda laiba mawado masa nupa phangde haidana atopa nupi mayam ama thinaba kongai ma yauri basidi ataina dana yabu nupa su yaramgani yadaba nupa do aini jikangi matamda nupa nupi khaiba bu leire bro nupi na bu hena pharabani aidi nupi na bu hena pami yare nangna bu yarabadi asi haidana basanta amadi mahaki nupi tampha imungda pulap saminarakli tamphana ima nasano pala ibunga nang laabra hoi ma ai laki se nasano pi singi hakta pamusi maron mari se suboy sudaboy baba laabra ngasaidagi mahakna hangibani isa thoibi baba la ese asi hairaga basanta masan pido pami ngai haktangi matungda basanta su thaba ingkhang surubagi mahaki masasi masa maru singa si samthokna bahaidana mahaki nupi tamphana hairakpani tamphana se nasanaru singa do amutang samthoklo nasadu su motpana yadre hoi isa nupi si lakna duna leiringai matamda pungkaw he kawrure kadai singa sabado asi hairaklaga basanta masa marodo iru mathalu jathokle basanta suware haidana mahaksu phamungda kaikeno khara pathaduna masa nupi lakna duna sanaduna lei tampha su sansang thongduna leibani mahaki manembo memsa su mahaki kaada dumak lei tampha mathanda khaktani saksangda leiribasi asumna tampha sak thongna mahaksu khujam haidokpa thokya haidana maning thonglomda thokpani kopak asi hek thangatlaga khujam asi haidokya haidan hek tawba matamda mahaki masasi ing lawba nuksit ama hulawna sisilai tampha adum hek sisilapa matamda masasi saptinglaga adum tumina lekre tampha yengkibam yeng amada mahaksu mifam hongdana dumak yenglei tampha mamit manangang sangang khalaklei tampha nanganglaga Meng sanangi, meng manam nami, meng sanangi.
Asi hairaga Tampha manam susut namlaga mahaksu akoibada laidana yenglakpani. Asuma leiringai matamda Tamphagi nupa Basanta pop tharaga Tampha si, "Hey, Tampha!" Asumna kaurakpani. Tampha mahaki masa si gyan khanglaklai. Tampha masa si mamit ngang sanganglambadusu sap hekta leplaga Tampha na sumna hanglai. "Kaidabu yaurage? Ha, kaidaurage? Hey, kaino nangna maning thong asida nathanda leplaga murum solibudo? Ha, haujiwaida aina murum songkrabo? As, kokka ingawida. Hey, lao, khara thuna sanglo." Asi hairaga Tampha mahaki nupa Basanta na pusili. Ngaihaktang lairaba matungda sa ising sanarasi haidana sa ising sanaba tawrabani. Tampha haujik ngaihaktang ki mamangda thokiba thokdok mayam singado mahak masana gyamenga amata hek tajadi. Mahaki nupa Basanta su Tampha gi masa sida laigi nungsi khara yawi habasi gyamenga tadi laisaringai matamdasu karigumba amata hek khanglaktabani. Tampha mahaki masa sisu masana amata hek khangjadi. Asumna sa ising saba loiraba matung thangnabada leiriba Susil su mahaka khangnariba nupi aduga koiba chaluraba matungda hanjilakpani. Athapa lamda picnic chaluraba matungda Susil su halakpani. Susilna ai yum yaure. Ai horen gyan tana yumda sangakanda phone tawragi. Isa sing ngahtang pothakigi. Mahaka khangnariba nupi asina su hoi thamo haidana wari watai sanadana Susil mayumda sanglakpani. Asumna Susil na mayumda hek sanglakpa matamda mahaki mama ngaiduna lairami. Mama amubina, "Hai, asok yamna thenglaba matam asida kadai tana koiba langba tawruribano? Ima, ngasido birthday party ma salubani." "Kanagi birthday? Ha, kanagi birthday no? Birthday bu ngasai na halakpa yaraba sida haujipu asok thenglaba matam asida napado ngasai makai mai hoba makai saukhrabani. As ai bo ngang masa dongna kedobagi soribano. Ngang masa ni haibudi thengna mamna hanjilaga sidai sida ngang ba khoppa tawbu yai. Pakhang pharaklaba nupi koiba hairaba ibu nati baba na soribado maram sabro. Hai, ahal lamangi sintakta khunganu ko thengna hanjilabadi tumina parai marayu." "Asima noi sidibu ko noi hojikang gi halaman singa singana ba sonthona wakhre. Yare, hayengne namita nasa urakanda na khoi su gyan soidana tarakani. Haujipudi na khoi gyamen tadribani. Namita nasa urakan matamda nasa si karida soikigadagi hairaga yengsilakpado madugi matamduda na khoi su khanglakani." "Yare sima nangangaga dum lehorage habra aidi changani. Kayada no yungom sigi anganga si ngasai kai mabu ngaiba yaba ngairaga nangko haisini." Susildo prap sanglai. Mahaki furit pirol singado loin hongdokpa loisilaba matungda mapalda makhong makhut samgi haidana mahaksu tholakpani. Susildo mahaksu dumak samduna lei. Mama diwa makha tana amatangang di mahaki kada dumak sangsilaga masa nupa halakpasida mahaksu potharagi haidana hipa sangkrabani. Asumna Susilna makhong makhut samduna leiringai matamda mahaki tungthangba saruga sida kanagumba nupi amagi khongjiri makhol ama taraklei. Susil wakhal se kaya thoidokna su wakhal asilam sinna khanjiludi. Asumna leiringai matamda amukasu khongji makhol asi tarakle. Susilna karino hadana wakhalda su khallaga mamai laithoktuna yenglui adubu kanagumba mata leibudi. Susilna mamai se hek laithoktuna yengluba matamdana kanagumba ama hekta leitabagumna tawi. Aduga mamai asi lasinkraba matam haibadi tung ontholak-laba matamdana tungthangba saruk asida kanagumba ama leibagumna Susilgi mahaki manakong asida khongji makhol ama tarakpani. Susilna, "Asuk thenglaba matam asida khongji makhol oi kaiboy kanagumba ama leibagum aigi tung asida karino sibo?" haidana Susilado wakhalda su khali. Ngaihaktanggi matungda khongji makhol asi mahaki manaktamna sumasum taping iping-pingna Susilgi manaktamna prap sangsilakpagum makhol khara su tarai. Susilna, "Kainoda khongji makhol asi amna nakna taraida." Asi hairaga mamai se phalai thoktuna hek yengluba matamda yamna phibam kairabi nupi amagi saktamda nokhi tawraga Susilgi manak waisida swai laune tamangki.
ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯔꯩ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯪꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯏꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒ ꯈꯪꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯒ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ." "ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯔꯣ?" "ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯖꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯎꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯥꯀꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ. ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪꯗ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯁꯤꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ "ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯀꯩꯅꯣꯗ? ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯇꯩꯃ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ?"
ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯁꯤꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗꯅꯀꯣ꯫ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ꯫ ꯏꯇꯩꯃ! ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯁꯤꯁꯨ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯔꯦ꯫ "ꯏꯁ! ꯀꯩꯅꯣꯗ? ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯇꯩꯃ! ꯏꯇꯩꯃ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦ꯫ "ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ "ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯝꯃꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯑꯁ! ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯕꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯃꯥ! ꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ, ꯏꯃꯥ!" "ꯍꯩ! ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯂꯥꯛꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ." "ꯍꯥ? ꯅꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯍꯥ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯏꯃꯥ, ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯁꯤ, ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯍꯥ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯁꯤ ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎꯁꯤ, ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯩ ꯀꯥꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯞꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ?" "ꯍꯩ! ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ, ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯡꯊꯔꯒ ꯅꯞꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ." "ꯍꯩ! ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯒ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗꯒꯦ? ꯌꯥꯔꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
mahaki tung thangba saruk asida kanagumba ama khongjiri makhol siraga makhol khara su tarakpani sreng haidana khongjiri makhol khara chapagi makhol khara su tarakpani Susilna mamai leithoktu yengli adubu kanagumba amata leiramdi Susilna Itema tampasi laigi nungsit leibra natragana mahaki masasida karigumba ama thoklabra masimadi aigi sasi singsu yamna singlai phare sanglagi asi hairaga Susil mahaki mafamda tumba sangli asumna numit asi suhawkre nuanga lakpa matamda makhoi mayam ama sumangda ikoi koina sa ising sanaduna leiri Susil gi mung manung asisu sumangda sa ising sanaduna leibani asumna leiringai matamda thangnabada leiriba tampha insang thinba lai tampha na insang thilakpa matamda makhoi gi mung manung haibadi Susil gi mung manung asisu harauna ibema nang insang thinba laibra indomsa hoi laksari kari insang no ne bema indomsa uti thongbani kaka pijaningdana porakpanida nang kakadi sabo buloi singkre nanaw no pa Susil ase magi doina thambiramu hoi indomsa Susil se si haina Susil gi mai kai tamna tampha se prap sanglai aduga Susil gi pukham mamangda pop thami insang ado Susil se hawgadra hawroidra habadi khangdri itaimada itaima so haita thongjarakpani asi hairaga Susil ado mamai nongkhalakpani mamai nongkhalakpa matamda Susil mahaki masasi ki thikirum tawraga mahaksu tawrakliba mong mataw singa si karino haidana ngarang ukiba mayam pumnamak singa duna Susil mahaki masasi kangawnarabani tamphada yengkhalakpa matamda ngarang ukiba saktamado maduga sap manana tamphagi saktam asisu mami manangang sangang khatna ongkhalakpani Susilna Kainusidhi onthongna kikreda Susil kaidawrage nangbo itema bu kaidaw asi haina Susil gi masasi yamna ngakna leiringai matamda tamphana Susil kaidawrage nangbo itema aigi sasi siran turan se insang se phajana sahawro itema su satlagi hoi itema asi hairaga Susil mahaki masasi ingawre itema tamphasi hainadragasu karigumba thodok kharadi thokleda ason thokpanida ngarang ukiba mong matok singado sapsan hek uraida aduga hanggatna hek yingluba matamdana kasu thoidokpa amata su tawramde itema tamphasi aigi wakhalnara natragana aigi mita tasing uribra karigumba amadi tawreda haidana Susil asi wakhalda khallaga mahaksu adum tumina lehore ngaihaktangi matungda Susil insang ado sai hawi Susilna insang asi mayak singna so hawkreda itema tamphasi mahaki masasi aina ngarang ukibaduga hairagadi kaigumba amadi tawtawi yengbadasu akiba phangna aigi sasi ngaranggido madi tasing aisi isasi haisu hainadabani aduga tawraiba mong matawsing adusu gyamenga amate hek taakidabani onthokpanida aibo tamo basantada hepet hairaga mungtang di yengsira tamo basantada mu haiduraga mu mahaki masasi aigi nupida aduk yamna yengsiliba karigino aigi nupisi nangna lawbra haiduna ma hanglabadi adusu amuk khumpham leithaba onthokpanida phare kaidawrake haibadu munna yengba tari asi hairaga Susil ado mikupna hom singna tamphagi mahakna tawriba thabak khudimakta lona yengba horakle adubu Susil su tawriba pumnamak sing asi mahaki masada mi atainam ukhrabadi nupi sopa manggadoribani Susilna aina yengariba thabak pumnamak sing itema tamphana tawriba pumnamak sing asi mi ataina uraklabadi nupi sopa nupa manggadoribani
ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ. ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯣꯡꯂꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯝꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦꯗ. ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯒꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯠꯄꯅꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦꯗꯅ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯔꯣ? ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯅꯤꯅꯦ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯤ. ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯦ. ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ. ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯏꯃꯥ. ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ. ꯍꯥꯏ, ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ
ꯃꯤꯗ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯦꯡꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯅꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯗꯦ. ꯑꯣꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯏ. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯏ. ꯇꯝꯐꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯁꯟꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯗꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯩ ꯇꯝꯐꯥ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅ. ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯌꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯎ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯏ. ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯪꯂꯤ. ꯍꯩ, ꯂꯥꯎ, ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯥꯎ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ. ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯊꯪꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯍꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ? ꯀꯩꯅꯣ? ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯤꯞꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯕꯁꯟꯇꯁꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
mahaki masasi khamprek khangi. Basantana, kaino tawriside? Hai, nupi. Asumna kawbani. Adubu tamphadi mahaki masasi hi launa noklaga. Phal launa songkhatki. Dinthak thangba sarugadomda. Dinthak asida naptana satli. Basanta tawriba mawng matawsing asida mahaki masasi khamprek khanglaga. Masasi karino haidana yengi. Asumna yengduna leiringai matamda Basanta mahaki nupi asi makhada phal launa songtharakpani. Aduga mahaki masasi kuning kangkhatana muksu chatpa horakli. Tawrakliba pumnamak sing asida Basanta mahaki masasi kibana mahaki masasi mikap thorakli. Mikap thorakpa matamda humang anapi kangli. Basantana, hai, karino hojikidudi? Karino da? Aigi nupi asibu tasing na mangda tawribadu chapchan hek tawrabra. Asi haidana mamay laithokduna hek yenglakpa matamda Basanta gi nupi tamphado lairamdi. Basanta su masasi ingangakli. Kai tana sakraba? Asi haidana mahaki masasi haipetang hokolaga yenglakpani. Basanta gi khongya thangba sarugadomda tamphado Basanta gi mahaki makhong asi lek-lektana lairami. Basanta kaigumba amadi mahaki masasi hanggoiba amasu phawi haidana yengthorakpani. Asumna Basanta gi makhong asi lek-lektana lairambaduda Basanta mahaki masasi khamprek khanglaga, hai, kaino nang toido? Hai. Asumna hairubani. Tampha mahaki masasi gyamenga ita tada. Maya asisu ina pungangangi. Mamit asisu nganglaga. Ay, misanangi. Asumna hairakpani. Basanta tawpham chafam amata khangdri. Ahingi matam asida mahaki masasi su kithi kirum tawre. Ima. Asumna mama memsado kawi. Mama memsa su prap sanglai. Hai, kaidawrage na? Aigi nupisi kaino matawre. Asumna mama kausilakpa matamda tamphadi masado lekthakre. Nangi nupisi kaidawraba? Maya side kaino igi pungang inangakta pungangangi baside. Ima, asu khangdi. Mahaki masase kaino matawba mali. Asi hairaga Basanta khuya thangba sarugadomda yengthorakpa matamda tamphagi makutta matu zum lauraba sadong ama paiduna lairambado madu uruba matamda mama masani simihul thakatli. Hai, nangna lauraklibu nupi asi hana mamang thaki matamda laigi nungsi kumbal laiba jalo. Ima, adugide asu kaya thoidokpa amata khanglatri. Tawni nangdi, tawni. Ima wasi laigi nungsi su khara lairamgadaba mali. Mahaki mawng matawsing asi haujipu mahakna kaidagi sadong nup mahakna pairakliba si. Asi hairaga mama masani si tawpham chafam khangdana lairami. Ngaihaktangi matungda mama masani si asumna wakhal khanduna lairingai matamda makhoigi dinthak asida kanagumba ama prek lauraga naithek tuna sapagumna makhol khara su tarakpani. Tarakliba makhol asi mama masani su laidana yengi. Din mathak thangba saruga somsida maikay amada muksatli. Aduga ngihaktangi matungda muksu maikay amada hongdana adumak satpagumna makhol khara su tarakpani. Tarakliba makhol mayam singasi Basantana sunairai. Ima, magi masasi lagi nungsisu karigumba khara lairamgadabadi mali. Masasi yengba matamda swanda maragasi swan ui. Hai, lagi nungsi laibra amagi nungsi laibra amuktang de hayang nongalaga yengdabadi aro. Ima, yengthoki. Ima su gyantana potha jaruro. Hai, ai potha balairi. Nangi nupi asi phajana kupsana yengdaba yaro. Ima, makhurasi thorina kaina muktang di lahakalaga thamlaga nongalaga gyantana maiba amada puraga yengbana phagadoribra. Madu su khanaba yai. Ado mapamgi miyoi singda muktang di pau piraga yengbana di phaiko. Hayangwai khuna kekeno khara tawsimba muk malakani. Hoi ma. Ima su imagi maphamda potha jaruro. Asi hairaga mama masani do wari watai sanaduna. Mama memsa su mahaki tumpham kada do maktumba sangkhare. Basanta mahaki nupiga duminani khanbada mahaki masasi khara kithi kirum tawi. Isasi onthona su haidi haina khidreda.
ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝꯕꯒ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯐꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯁꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯝꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯨ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯐꯔꯦ. ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ. ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇ ꯇꯝꯅꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ." "ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯏ. ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪ ꯍꯥꯎꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯎꯗ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ." "ꯐꯔꯦꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤ. ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯜꯂꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. "ꯍꯥꯏ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. "ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ?" "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯧꯏ." "ꯍꯣꯏ, ꯗꯗꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ." "ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯕꯁꯟꯇ ꯍꯣꯏꯗꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. "ꯇꯥꯃꯣ ꯕꯁꯟꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯃꯣ!" "ꯁꯨꯁꯤꯜ, ꯂꯩꯌꯦ. ꯅꯌꯥꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯕꯁꯟꯇꯅ "ꯅꯇꯩꯃꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ តាꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ. ꯅꯇꯩꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ." "ꯇꯥꯃꯣ, ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯨꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯕꯦꯔꯥꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ."
Adi tamona aigi pawa si taraga seran turan khalakadra hairaga tamoda su uraba oire. Urabani. Ngarang asi yamna kiba saktam amada yamna ui. Phare tamodudi ai su sanaba tawragi. Asumna hairaga Susil se prap thoki haidana hek tawba matamda Tampha se prap tholai. Tampha mahaki masasi inangang sangang ba makai pumtai tairaga Susil na urakpani. Susil su masasi kampre khanglaga masasi hutlai thoi. Tampha na, "Hai, Susil, kaidawrage nangbu iping phingna salibado? Itema, kaisu tawdi. Kaisu tawdi itema." Asi hairaga Susil adu maksengkri. Sak saba toklaba matungda Basanta amadi Tampha Amaiba Saithabagi manakta lagli. Amaiba Saithabagi manakta hek yorapa matamda Saithabana, "Ibema, nangi nasasi hana mamang thaki matamda khangjadabara. Ozamaiba, aidi kaisu thoidokpa amatasu khangba tawdi. Ado handamaraga si aigi sasi mafam marang amata khangdana isasi gyan mangbagumba yamna toina tawi." Nangsi tasiyang hairabada matik mayay yamna kanba nupini. Nangi matik mayay si kanba hemandana kuyum lai na phawbada nangi nasada khara yetpasu yawi. Pare lai khurambagi thauram masi matik sana phajana tawraba matungda nangi nasada amamuk gyan manglaga sathok khothokpa tawribado mado nangi nasada su lai amasu adumak yetuna lay. Lai asinani. Ozamaiba na muktang yengthokpiyu. Ado Ozamaiba na sigi aigi sada lai yetli hairibasi kayam kuina yelakpa lai no sibo. Nangi nasasi khara makhaidi kuire. Haujipudi kaisu thoidokpa tawroida yengasi. Asi haidana maiba Saithabana yenglakpa matamda Tampha mahaki masada yauriba lai mayam singasi Tampha mapal thoki haidana tawrakpani. Haibadi lai mayam singasi mapal da thoki haidana tawrakpada Tampha mahaki masasi olawnga sawba tawrakle. Tampha masasi ona thoina khangi. Asumna leiringai matamda Basanta mahaki nupina tawriba pumnamak singasi mahaksu ngakle. Basanta mahaki imang maktada mahaki nupina tawrakliba pumnamak singasi yengluba matamda mahaki masasi khamdengna ngakle. Basanta na, Ozamaiba sibu pharakidra. Ozamaiba sibu. Tapthau. Kaisu thoidokpa tawroi. Aina tawriba pumnamak singasi mahak ngihaktang lairaba matungda gyan marai laksasanida. Mahaki masa manungda lairiba laagi nungsidasi matik sana muktang singthoktragadi yaroidawri. Asi hairaga Saithabado laagi mantra kaikumba khara solaga Tamphagi masasida saisilakle. Mikrup mayam ama saisilakpa matamda Tampha mahaki masasi pring songi. Asumna Tampha mahaki masasi laitapam khangdana leiringai matamda jagoi asisu sabadu maklepti. Lao khongduna tawi. Amaiba Saithabagi yumthangnaba miyosing asina tawriba pumnamak singasi laikagi miyosing septhadana loina yenglakabani. Saithabana, "Hoi, salune. Khoyum laigi taibang miyoibana taibang miyoibagi. Khoyum laina taibang miyoiba marakta laiba yaba nati. Salo. Asi hairaga yamna kana tali. Tamphagi masa manungda sangliba lai asisu yamna kana lauraba matungda Tampha mahaki masasi hanadagi hauna amukke hena masasi jagoi yamna kana sarakle. Asumna saramlaba matungda Saithabagi masasi masigi manaktamna dumak prap sangsilai Tamphado. Saithabana inthokpa matamda Tampha mahaki masasi sangba somatangamde. Aduga Basantagi manakta sangba matamda Basanta mahaki masasi su inthokpaga amata hek chekhidri. Mahaki nupi Tamphana yamna kana mesilakpani. Mayasi su inangang sangangba makai thoi. Mamit manasi su ngorong ongkhalaga ngang sangangi. Asumna Basantagi masasi yamna kana namsilakpa matamda Saithabana, "Hoi, masidi yaroidawrina." Asi hairaga roiba mantra yamna kana solaklaba matamda Tampha tamna langsilakpani. Tampha tamna hek langsilakpa matamda Tampha mahaki masasi aroiba oina yamna kana lauramlaba matung tumina laikhri. Masasi pop taba makai laimaida haithakri. Basantani papakhana, "Oza, aigi nupisi. Kaisu tawroi.
ngasi haiba numit asidagi kaisu thoidokpa amata tawraklaroi fare fare mahak masa se gyan laklaba matamda nayumda gyan tana hanba yarani asumnangi haktangi matungda tampha masa do gyan lakle tampha na gyan lakpa matamda hojik ni haktangi mamangda kari tawki gyabado mahak masa su gyan menga mate hek tajadre tampha na aina kedokhragi aigi sasi hai nangi na sado kaisu thoidokpa amata tawdi fare si yumda hanaba tawrasi ado yumda hanaba haribasi aibu se yare se kaisu thoidokpa amata tawdresi nangi na sado se asi hairaga mate mana oni si maiba saithabada matik sana dakhina tawram laba matungda mayumda dumak hankre asum tawdana makha tarakpada kaisu thoidokpa amata su tawkhidre tampha amadi susiloigi mung manung asisu nungaina dumak laikre susilgi masada ki khanglai ramba pumnamak singadasu kaigumba mate hek tawdana nungaina dumak laikre wari ase matang asida losinjare wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tawbiram waiduna jari fare mayam adudi ngasi ki di matang asida losinjarage mathangi wari da mohana thengarasi